Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 9 fu augustus di psa de, da ini Palmentuin Ingi Dei ben memre. Difrenti sani ben de fu du dape, bigi fesa ben hori dape. Owktu a dei disi ben abi wan seriusu sei, bika presidenti Chandrika Persat Santokhi sidon na tafra nanga a orga di den e kari OIS, Organisatie van Inheemsen in Suriname, nanga difrenti tiriman fu tra ingi orga na ini Sranan. Presidenti Chandrika Persat Santokhi lusu go na Dominica. Disi fu di wan tron moro a presidenti di ben sidon kba o meki sweri fu sidon ete wan pisi. A bigi dei disi gi Dominica sa de tapu 16 augustus de kondre. Presidenti Chandrika Persat Santokhi sa hori taki ai fu ai nanga difrenti tiriman abra tori di e dangra a kontren dyaso. Den taki disi sa de tapu 15 nanga 16 augustus. Presidenti e lusu go na Dominica a tapu kari fu a presidenti di sa meki sweri, Luis Abinader. Ini a distrikti Kauna den wan di meki ala muita skoro abi moi rapport, moi diploma, den e meki pikin opo-opo nanga den. A proyekti di den e kari Mass Excellent Project owktu feni en rutu drape na ini a distrikti Kauna. A orga fu a tori disi ben de na ini anu fu Maritieme Autoriteit Suriname, makandra nanga Total Energy, nanga a komsarsi nanga en wrokoman fu a distrikti Kauna. A proyekti abi a marki fu pusu yonguwan fu meki bun furu moro muiti na skoro, so meki den kan du en tumsi bun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.